มาต่อกันที่ Universal Studio Hollywood ที่ลอสแองเจลิสค่ะที่นี่ถือว่าเป็นออริจินอลสวนสนุกแฟรนไชส์ของ Universal Studio เลยค่ะก่อนที่จะมาเป็นสวนสนุกให้เราได้เล่นกันนะคะต้องบอกก่อนว่าที่นี่เขาเริ่มมาจากการทำเป็นสตูดิโอถ่ายหนังค่ะเซตถ่ายหนังของจริงถ่ายจริงเล่นจริงแสดงจริงแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆค่ะฉากที่ถ่ายทำเสร็จแล้วนี่นะคะเขาก็ทำเป็นสตูดิโอทัวร์ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมสตูดิโอถ่ายหนังของจริงค่ะจากนั้นเขาก็มาพัฒนาให้ออกมาเป็นสวนสนุกตามทีมหนังต่างๆแล้วมันก็ปังมากๆเลยค่ะจนตอนนี้นะคะมีสวนสนุก Universal Studio ไปแล้ว5 ที่ทั่วโลกไปเลยค่ะถ้ามาถึง Universal Studio Hollywood แล้วจะต้องไม่พลาดที่จะไปชมสตูดิโอทัวร์ค่ะเพราะว่ามันมีที่เดียวในโลกค่ะเขาจะพาเรานั่งรถรางไปชมฉากต่างๆของหนังดังๆนะคะรวมไปถึงของใช้ในเรื่องด้วยค่ะเขาจะมีแว่น 3D ให้เราใส่ด้วยนะคะเพราะว่าบางฉากเนี่ยเราจะได้ร่วมเล่นไปกับเขาด้วยอย่างเช่นเรื่อง The Fast and the Furious นะคะเราก็จะได้ซิ่งไปกับเขาเลยแล้วเขาก็ยังพาเราไปชมเอฟเฟกต์ต่างๆในการถ่ายทำหนังด้วยค่ะเช่นฟ้าผ่าน้ำท่วมหรือว่าการเกิดระเบิดในรถไฟใต้ดินนะคะมันเป็นยังไงแล้วก็จะได้เห็นซากเครื่องบินของจริงด้วยค่ะที่เขาใช้ถ่ายทำหนังบอกเลยว่าเป็นทัวร์ที่สนุกมากแล้วก็ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะและแน่นอนว่าเราก็ถ่ายบางช่วงบางตอนมาให้ได้ดูกันค่ะHere we go. It looks like we got some hairstylists, makeup chairs. We got it dressed out. That was good. Anyways, we got it decked out as San Francisco. It's up with that. I got a deck that. This is completely normal. No need to panic. You in our secret spot. We're having a few friends over. It's a little messy, but it's all good. The more the merrier. Especially. Lucky for you, our whole family will protect you. Are you kidding me, Roman? You didn't shut off your phone, bro? I gotta call you back. I'm in the middle of See what I'm talking about? Call you back. Man. It was on vibrate. Sure, traced us. This is our turn.
our old Mexico set, which is where the Three Amigos was shot. It was also where Nacho Libre starring Jack Black was filmed. The Lady Gaga music video, Judas. A lot of stuff was filmed here. Now, you'll see that the rain is actually just from sprinklers. Yeah, really advanced kind of sprinklers here. Big enough for the camera. There you go. Peaceful rainy day. Tom, that's enough water. That's enough. Okay, well. Make Tom's out. That's okay. Anyways, there you go. You got the picture, so we can just keep moving up. Don't worry, I'll leave the first 4 cars with that. Wasn't that amazing? Well, there you go. You just survived your first flash flood. Hopefully, your first flash flood. I don't know if I can say the same for our friend Paul Giamatti in Big Fat Liar. We've also got the Ford Anglia from Harry Potter that was drawn in Harry Away to Hogwarts. Some new additions, we've got the 1982 Chevy Corvette from Peacock series Angeline. Some modern cars from the Jurassic World franchise. We've also got the Crawdad from Jordan Peele's Us, which is pretty cool. He's on our lot, like I mentioned. Also, don't be too afraid of the tanks from the Transformers movie. They're actually made of 70% plywood. They don't have to look good. They don't have to work. They just have to look good. Welcome to Hollywood. Goodness. You know, picture cars help us transport us to different time periods. Ha! You got the wrong shark. Okay, he's... Oh! Why'd you have to be so curious, George? That's crazy. This has never happened. Okay. Hey, Norman! Come on out, Normie. Oh! Okay, that's... Jonathan, you better call someone. That's a late checkout for sure. That's... Norman? That's... What's going on, buddy? Okay, let's get out of here. Let's get out of here. No, Norman. Bad Norman. Bad. No. Oh, gosh. I'm so sorry, folks. We talked about this. I apologize. As we make our way up the psychopath. The airplane crash site set is a perfect example of a set that is all designed around vision, Steve. Sit down to talk about Wally. I thought, what if the 747 goes down right in a big neighborhood? Because it's just something we don't see. You're doing good. You're doing good. Listen, I want you to close your eyes, okay? Now closed. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเล่นเครื่องเล่นใน Universal กันค่ะ